Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipa
kamusta naman sa ating mga... Yes, kamusta naman sa ating mga palenggang mga tagpalamati kag syempre, welcome na naman sa ating pagpanalagad karon nga adlaw sa palatuntunan sa My Life. Diba? Friday! And again, thanks God it's Friday. Hulyo 24, tuwing 2020. At praktik na sige sa mga inadlaw. Ha? So, kinanglan lang yan natin dira sa itong sige mga palanggang mga tagpalamati lang sa mga nakapanyaga dira. Tungod doon, maulan nun, ang atong sige kalangitan. Bao nga mga anak. Hindi kita na mapatuga-tuga dira. Sulay sa ulan, ilagin na sa itong mga kauturan dira nga nagatila sa pagkuha sa ilang sini nga social amelioration program. Hindi ano magpasawag. Bao, kabudlay-budlay sa atong sitwasyon sa karon. But anyway, sa nahambalan ni Tita Wilma, sa gihapon kita padayon man nga magahalong, padayon man kita nga magasunod sa ginapahimo sa aton para kita maging safe na safe, kaya na para man sa aton tanan kaayuhan. Kasi kung lang taon na nato, ang mga lantawon, kagpamatian, ang mga balita, daw masuling ka nga, ay nano na ining kalimutan. Anong gusto ninyo? Puwersahanay? Hindi man, Tita Wilma. Kahit man mo, di ba? Okay, mga senior citizen. Relax. Ang mga puso ninyo. Sa mga wala, sa may mga ginabaton, wala nga mga pension, wala sa mga nagsuporta sa ila, di ba qualified sila sa pagbarton sa pero kinanglan maging patient na mo. Halungan yung inyo ikaayong lawa. Kasi kabaluman kita ho, dako yung para sa aton. Pero, kung matabo nga, hindi ka maglaning, hindi pa matsan kulang na siya. Nabatian natin kanina, kung pwede pa lang, hulap na lang kamo sa inyo, kaya iduhol naman lang sa inyo. Pero may mga nagarason, hindi nga kaya pa namon. Mahulap na lang kami, amo na bala. Kaya ilabi na gid ang lugar na pahalong sa aton, dari sa Metro Bacolod, no? Sa Subo, sa mga mabatian natong Subo nga mga balita tungkol sa pagdamo sa kaso sa COVID-19. Ano ka na imo yung virus naman? Nan. Saan mo pa kami bayaan? Saan ka pa matapos? Saan pa ka mo mapapas? Sandig lang ka mo kaya hindi namon ka mo makita. Pero okay lang na, Tita Wilma, kami man pa dayon nga magapakigbato, paagi sa paghalong, kagpagpangabayo. So far, sa mga update man, kaina sa programa ni Action Rex Cantong, hatag man ni Action Dorel or Inday Dorel, diba? Sa Bacolod, may 95 na kita. Bantayan na karon tungod sa balita kaina, magdako pag na siya o matagataas pag ang mga infected ng COVID-19 dito sa Bacolod. Ang ato naman probinsya sa Negros Occidental sa nahambal naman naton, naglabot na sa 330. Kaya kahapon nagdugang 22 mo, di ba tawe? Kaya sa bugos na Pilipinas, sila tawe sa 4,000 plus na. So, madugangan pag hindi na karoon. Ay, ano na lang ito yung no? Masubo o nagkatabo sa karoon. Dari sa Bacolod, sa may Barangay Banago, sa Purok Mahimulaton, naka-lockdown sila subong. Kag sila sa mga household ang involved dira. 633 sa mga household. Kag magluwas man sila, dito man sa Barangay Tangog. No? Sinahanglan lang natin man ang paghalong ng mga anak. Ano na lang. Kaya yung probinsya natin, temporaryo man anay nga magpamalibad iya sa pagpasulod sa mga LSI, diri sa aton sa probinsya, ini mga locally stranded individual. Pagkatapos nga atong sobra 1,500 nga nag-abot ng nagligid na sa agahon diri sa probinsya. Muna bala. Kaya wise, ginakulang na sa quarantine facility na para sa ating mga kauturan. Pero okay lang Tita Wilma, agamay anay nga update sa dalagan sa atong sinipanahon. Kay Tiang na Palawan, Visayas, Mindanao, apektado ina subong sang intertropical convergence zone o kung nila ito CZ. Kag sa weather forecast man sa pag-asa karong adlaw.
lapta-lapta nga pag-ulan ang atong sina-experiensyahan na may dalaman nga pagpanaguob sa bahin sa Kalawan, sa Zamboanga Peninsula, sa Soc Sargent, sa Western tig Central Visayas, tungod tanan sa ITCZ. Pagpandam din sa pag-asa, ang ma-experiensyahan nga mabasto nga pagbubutang ulan, may posibilidad na magaresulta sa mga pagbaha-baha man o landslide. Kaya ang nabilin pagignabahin sa ating pungsod, nag-experiensya man sa pagulugal o mga kalangitan, may isolated man na pag-ulan tungod sining ITCZ sa localized thunderstorms. Pero so far, wala naman sa malain na panahon na magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa mga nasunod na adlaw. Okay? Hindi ka mo pasagas-sagas sulay sa ulan. Kaya kung batsagon, yung gani magpangasti ka mo magtulong iniunong ubuhon ka mo kagila natin, inay ko po. Ha? Okay, gari, bala na si Bradani dito, ang survey, yung patigayon sa SWS, Social Weather Station, kaya nga nagagwa, nga kalabanan sa mga Filipinos, nagasunod sa mga preventive measures para malikawan ang paglapta sa coronavirus disease o kung ining COVID-19. Inaiya bisan nga gamay na gidlang ang yara sa stricto gid nga SQ con enhanced community quarantine kay modified SQ sa social weather station. Ginpatigayon ining non-commissioned study umpisa Hulyo 3 tugtog Hulyo 5 karon nga tuig sa 1,555 ka mga Pilipino nga nagaedad 18 pa ibabaw sa diin tawing nga lugar Luzon, Visayas, kag Mindanao man. So, sa July mobile survey nga ini nagagwa, sa 68% ang nagasunod sa pagsuksok ng face mask. Ang termi na malagapanghugas ng kamot, 65%. Ang termi na malagasunod iya o kung nag-observe sa social distancing, 59%. So, hindi naman lang sa compliance sa bulan sa Mayo. Okay? Subong, kabalo naman kita na ang syudad na naman sa Cebu, amo iya ang ara pa iya sa stricto pagid nga community quarantine. Pero ari ay sa mga parabala sa pagpatuman sa mga health protocols, ang mga pulis amo naman na magaserbi nga quarantine rules supervisor. Na i-deploy na sila sa barangay para naman sa pagpatuman sa mga health protocols. Oy, mga pasaway, preparar ka mo, ha? Kaya mo naging hambal ni Joint Task Force COVID Shield Police Lieutenant General Guillermo Lorenzo Elazar kaya sunod sa iya daw kamtampi ng mga residente sa pamahog sa COVID-19. Yan. Si hambal niya pa damo ugid ang nagakalipat sa simple nga health protocol. Pariho na diyan sa pagtuksok ng face mask kag sang pag-observe ng physical distancing. Kanya man mga reports na may pila iya dira nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon. Kag ang iban pagid nagalapas sa quarantine rules. Ay in kaso gani nga doon nakulang pagid ang pulis sa pagpatuman sini, mangayo pagid sila bulig sa Armed Forces of the Philippines sa AFP para tutukan ang mga barangay na madamo sa kasaway. Subong nga nagapasigangot na gaining general kay Interior Secretary Eduardo Anyo na tungod bandera. Pero manggot lang si Tito We sa ginatawag ni Balaga contact tracing. Pabor man ka mo nga ang mga chismosa, ang mga chismoso, himuon nga contact tracer, angot sila wide reaction ang atong sini nga malakanyang akta. Kasi ang hambal man nga ni Roking nga wala man niya special nga qualifications para sa pagkuhan ng contact tracers, mo basta kabalo lang sila magpamensal kay mag-analyze. Kaya malati, wala to na lang ang kumpas. Kaya
ni Magalong, kasi Magalong ang mugin na nag-propose, diba? Kulato na lang ang kumpas ni Magalong na sa din magasunod naman niyang Malacanang na tungod sa pagkuha sa contact tracers. Ay, oo. Kaya sa katapusan, galitawi-ari, ang late registration, ibig sa mga salakyan, hindi ba may multa? Kasi late mo, may area, sige na kapangabay man, sa exact hama, malidha. Ang LTO, na tani, hindi na pagpabayaron sa multa ang mga late na magaparegister sa ilang mga salakyan. Kaya hambal ni Quezon City Representative Precious Costelo, hindi ni buligo iya sa mga tagisan salakyan ang wala magaparehestro sa tion nga inuparehestro nila tungod man sang yung patuban niya quarantine. Yan. Kagbisan pa nagtulutauhay na ang travel restrictions sa mga nakaligid ng bulan, hindi ko naman yung paghanggat ang registration kaya tungod man sa pagdagsa sa mga applications mo, damo sa mga LTO offices ang wala niya nag-open sa ilang semi-operasyon. Tanawang pa ko na nung reaksyon, sinakay-timasinan sa records ng LTO. Okay, sorry lang din, no? Pero sa katapusan, base man sa records ng LTO, mga 11 million yung mga salakyan sa bugos na pungsod mo, amo lang ng ilapan na ba? Ang multa sa registration, dulaon na lang na. Okay? Ay nauna 53 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay matahong na lalantunon, haragid sa inyo na. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pa serbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Ni from Surveil. So, relax pa sa mo dira. Mabalik pa si Tita Vilma
Para naman sa itong sila sa siningahapon, pagkatapos ng sila sa mga importante ng mga festival. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radyo, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radyo, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina
mahinang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang Nanay Dr. Alfred's Pure Medicine Tea. Ang produktos ng Dr. Alfred's yung may Philippine BFAD kag US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen natural kag 100% pure organic. Manami para sa pagpabakod sa aton iyabaga, labi na gid kung may impeksyon o kung may masakit ikaw sa pulmon. May ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang may B complex. May B1 para sa reflexes, B6 nga nagapabakod sa baga kay nagapalikaw man sa pag-angkon mo sa ubo. May B12 para sa maayong absorption sa sustansya nga makuha halin sa itong mga ginakaon nga needs gid sa aton sinilaw. Very rich pa sa vitamin C. Gani stay active, fit and healthy. Mangosteen Tea, adlaw. Pwede na ito na mabakal sa tanan man nga sincere drugstore, sa Wacom Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Sir Edwin Gonzalez dira sa Maaw, mayong hapon. Kag yes, Inday, Chana May, mayong hapon lang nila. Kamarin Kaylee, Kag Lydia Villar sa RC Bar. Hello, Tito Wet. Hello lang kay Ramon, kay Ma'am Lucy. Nakapatubong watching live. Mary Ann Gomez. Thanks from Talok, Purok, Kawayanang, UK. James Tried Forest. Sorry. Good day, Tita. Hambalihani may ikas. Miss Heaven, thank you, man. Yaga kamuhan, may ulan. Aragit. Pero relax lang. Sige, tuwing mo magkabasa rin sa atong sulat sa sininga hapon. Ha? Kag ang atong sulat sa sininga hapon, haliman sa aton messenger. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan.
Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta. Propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay ang akong sulat na pagbabasahon karon all the way from Messenger sa personal account ni Tito Wilma. Kung may naghambal niyo, sobra pa kuno sa fiesta dira sa mga barangay Estefania ang gapila. Amot naman. Stop na to man. Ha? Okay Ang atong letter sender sa karon iya nga hapon, nagapatawag ni siya kay Raniel. Pero sa ato naman mga panangga ng mga tagpalamati, kamo dira, kung gusto man kamo magpadala sa inyong mga problema na gusto ninyo pangayuan sa personal advice ni Tito Wilma, o kung mga ilagihan man ninyo sa kabuhi, hindi ninyo malipatan, nakatag sa inyo leksyon o kung inspirasyon man, pwede nyo na mapadala pa agi sa aton personal na Facebook account. Basta may Facebook account ka mo. Search nyo lang, Wilma Antopina Sugaton, tapos meron na send message, click nyo lang, kag-i-type nyo, kag-i-send nyo ako na makabasa. Diba? Okay? Yes. Ang sulat ni Raniel Negasiling, Tita Wilma, sabay na sa pagbasa mo sang akong sulat, ara ka lang sa maayo nga kondisyon. Maayong hapon sa imo, kag sa tanan man nga nagapamati sa Action Radio, ilabi na ang mga nagatanaw sa FB Live. Regards lang sa tanan. Tita Wilma, taguan lang ako sa ngalan Raniel. 24 years old na ako. May magulang ako, Tita Wilma. Lalaki man. Duha ka tuig na kami nga wala nagabugnuhanay. Pero ni siya nagalikaw sa akon, bisan ari lang kami sa isa kabalay. Hambal ni tatay ko, kadalong giyed, sang kaasig ni Manong sa akon. Andin mo ako ano ang rason? May nobya siya sang una. Ginpangaluyagan ko. Kag, naagaw ko siya kay Manong. 2 years ago na, sa matabo ato tita. Kan ako, nakasilaw man, sang pampak sang kalibutan, halin sa akong magulang nga lalaki. Kung nga aging pangaluyagan ko ang nobya niya, tungod, hindi nami ang iya reputasyon sa palibot. Bisan sinulang nga lalaki, ginaupdan niya. Hindi man ako gusto na madayunan niya ang babae nga ako. Nangin malipot man ang among relasyon. Kay nag-upod man siya sa iban nga lalaki. Hindi man magpati si Manong sa akon, Tita Wilma. Sang primero gid, nga ginhambal ko sa iya. Nga hindi nami nga babae ang iya nobya. Tita, paano kami liwat mag-ayuhay ni Manong ko? Sila ka beses ko na nagintinguan nga mag-say sorry sa iya. Pero, wala good reaction. Bisan ang amon amay naghambal sa iya nga pasayluhon ako, wala siya nagasama. Patay malisya lang siya sa akon diri sa bayan. Titawe, anong hinuon ko man? Ari lang ko, gapamati. Salamat diyan, Ramil. Okay, kay Ramil. Sa imo, Ramil, salamat kay mayong hapon na. Actually, sa mga mag-utod, normal malang na may mga disgustuhanay. Kaya bisan gani sa imo mga amigo, bisan sa ano nga magkarelasyon, amigo mo, open mo sa trabaho,
bisan sa sulod sang balay, hindi niya malikawan nga ang disgustuhan na madula. Normal ina, nga amo man ang ginahalingan, kag manin rason, sang pagbakod sa inyo relasyon. Pero kung akting man sa inyo si manong mo, hindi tungod nga love niya ang babae na ato. Kundi, gintandog mo ang iya ego. Amo na iya, hindi siling sa ako niya, iniya sa ako na iya nga paghanop sa sitwasyon. Na-active siya hindi tungod sa babae. Kasi nakita niya mo ang resulta, di ba? Kaya makita man niya ang nagkatabo sa palibot. Kundi natandog mo ang iya pagkamagulang, kaya ang iya pagkatabo. Sinsaron mo bala? Utod mo, agawan ka nobya? Sakit man na mo, di ba? What if kung ikaw si Manong, siya si Ramil, agawan niya ka nobya, ano ba lang batsagon mo kundi tapungol? Natapungulan ka, natampaan ka na. Pero tani, kaya din pabayaan mo na lang anay siya mo, na kasi, bisan si Tita We, gani, guro daw, hindi man magpating seryosuhon niya ginang niya pagpating relasyon sa girl nga ato, kasi, ara man niya, hayag man sa iya, makita man sa iya mga mata, kung anong lang si isang babae, di ba? Bad ang iya sa reputasyon sa palibot. But anyway, Totoo Ramiel, natabo na ina. Hindi na natin mapagod pa. So, feeling ni Tito Wilma, ara naman na, nabatsa-batsa nga na si Manong, huwag na siya tingog-tingog, o galing lang, magpasensya. Diba? Jutay pa nga pag-antok. Sa ginapakita niya nga mabugnaw nga pagtratar sa imo, okay na siya. Manong mo man siya. Pero never din niya mag-surrender ka to say sorry sa iya. Kay balaan mo ang kalain sang buot kag ang pagpatawad sa nakasala mo nga utod. Madali lang namang siling ka na huo. Pero aligot-got sa kaibuturan sa iya balat siya hagon, dugay na iya madipali. Gani kinahanglan da iya. Ara na iya mo, wala pa hindi. Nanghambal naman ko sa iya, sorry, wala man yapon. Hindi sa bala. Pero hindi ka na iya to. Kinahanglan batunon mo na kay sala mo. Kung paano mo mapabalik ang iya maay nga pagtamod sa imo, kung papalangga niya sa imo, kinahanglan mangin pasensyoso naman. Be patient. Kaya, siyempre, as always, hindi nahambal ni Tita Wilma, ngamuyo lang kita ya. Ukda lang si Manong sa pagpangamuyo. Basta respeto kay Manong ara man gihapon, wala sa may pagbago, ang tanan ginahimo mo, hindi ka magtumtak sa pagsiling nga, sorry lang din no. Joke sa bala, no, love you, no. Si Kuya, reaction ba ilang siya? Basta sa imo okay na. Kay, amo na bala, time heals mo na, saling nila time heals ko, no. Kunya, pay ilang. Malipad na sa galingon niya, isa ka best, makabugno sa imo, tapos hinang tanan. Ha? Okay, Ramil, salamat, Gid, sa garing ambahanon natin dinadulot, harap sa imo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Okay, balik si Tita Wilma. Yes, ipagpatawad mo from Janet Hill para mang sa atong letter sender nga nagpatawag kay Reniel. Tita Reniel, palawiga lang imo pagpasensya. Ha? Okay? Ara man si tatay, pabangayo muli kay tatay para nga siyang mapatunga, para nga magbalikkay ka muliwat nga duha. Maayong pagtamda na importante mo. Hindi ba nanang Adelaida Helvorion? Madamo nga salamat sa imo. Kay Christian Roa, mayong hapon lang dara. Kay Inde Maria Mahilom Tito Duayan. Good afternoon, Tito Wilma. Ask lang ko tani kung may biyahe ang transfer of the color to Iloilo, vice versa. Thanks din, nagahulat ka dapat ang update kay hulat ang update from Coast Guard. Hindi ka sigurado. I-check lang na itong gear. Relax lang dara. Marco Silibio, nag-upod man kay Tito Wilma karon nga hapon. Yes, Jocelyn Kalama and kay Ma'am Fukuda Eleanor. Ma'am Eleanor, thank you so much. Keep safe and stay beautiful. Kami ako sa asawa ko, Rosana Transporto. Kag akong mga kabataan, si Vane, Christian, Zian. Stay safe, God bless us. Kag syempre, watching always sa imo live sa FB. Pag-greet kay Mama ko, Titing Valencia. God bless the program mo, Tita Wek. Keep safe man ka? Yes, okay. Ni Lely Oligo, salamat man sa imo. Kay Arman Vigalado, monitor lang ko din Tita Wilma sa may Valenzuela sa Manila. Ang ako nasawa na panglabada o sa may Isabela. Baw, salamat kayo mayong hapon. Yes, kay Nining Malu, salamat man din sa imo. Kag syempre kay Norma Okiana. Tita, long time no see. I'm watching. Salamat gid kay Joabel Vargas Bello. Ay, ang aton anay panyawan linat. Malipat ako si Tita Wilma. Amuning nagaulan-ulan, inug-atake na naman sa mga ginabatsyag-batsyag ninyo, na pagpalangalay, pagpalanakit sa inyo abaga, likod, pagkato sa inyo hawak, ay aton panyawan linat na produkto sa Said Pharma. Ay, panyawan sa itong pulong mayunggal gigina, nga makabuligit, hatag alibyo sa inyo, pagbatsyag sa inyo arthritis, sukon rayuma. Sa pagngut-ngut man sa inyo barikos, ina mga kaugatan sa inyo batiis, na balangay magagat, o ginanga daw mga lago, ba nyo sinagitang panyawan din na nagdala pressure, mapatsyagan nyo ginang papalangutok sina. Kung hindi inababatal, sa mga tindahan man dira sa inyo lugar kag butika, dili man sa amon sa siyudad San Bacolod, ara lang sa atubang kag kilid sa Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital nga mga butika, ara man available sa tanan nga Sincere Drug Store, sa idalong sa Action Radio sa Jack's Marketing kay Miss Eva Sanko. Okay.
Alas 2:21, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ang silaman sa mga importante nga mga pasibali. Ako gali si Melchor Legaspi. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Action Radio! Oratio Imperata. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting. Hindi nato ni napagkalipatan. O galion din nato ng pag-inom sa DTX 500 capsule para OTTG, nga ito na Operation Tulong Task Group, ato mga motorista. Kamusta ang biyahe? Saling ni Ederica Ford, okay lang sa with prayer na siya. So keep safe. Say mo Ederica Ford, salamat gid. Kay Alfie Gonzaga Actoy, good afternoon, Negwa. Watching from Jeddah, KSA. Good afternoon, Tito Welms. Apay tamyaw ng family Actoy, kay sa sister ko, Marison Mugat, kay sa Sir Actoy Mugat, Alex Actoy, kay sa mother ko. Sino si mother mo? Si Tarsila Actoy. Okay, salamat gid na. Alang, okay na siya. Kaya Jocelyn Kalamaan, mayong hapon lang, Tito Ari lang kami diga pamati. May damo din niya salamat sa inyo. Okay na. Kantuan anay na to ng atong sini ma-share ng informasyon sa inyo karon nga hapon kung ano mga itong tips ay mga masakit mula sa nga posible makuha sa mga matambok. Sakit na matiyan ba? Matambok na isa ka na datawi. Going na tungod sa lockdown, tungod sa itong pagka-quarantine, di ba? Pungko nga, kung napungko kaon, wala ka na himo. Siyempre, madako ang imo buon. Kag madumduman ninyo the other, ang mga past few days, I think, nga nangin headlines, di ba sa mga balita natin, na-share ko man to sa inyo nga ang mga matambok, mga bugat-bugat kids, mas delikado sa COVID-19, di ba? Mas prone sa COVID-19. Gani, subong pa lang, magbuhin-buhin na sa inyo mga kabugaton para mas healthy. Kag mangin, babaskog sa tanan nga oras. Kasi hindi lang niya mirror or istiho ang makapa-impress sa imo. Magahugin ka pa, tanawon na kundi ang tanan nga sa palibot mo, makibot sila. Wow, siling bago nakita nila. Kasi, lain na ang kurbada. Kung mahimo mo na, diba, due nga exercise, due nga disiplina sa kaugalingon, pero kinanglan maging porsigido kagit sa farm, lose weight, kag nami din ang resulta sila. It's
ikaw kaya kung makabenepisyo sina ha? Sa ulihi, sa seguran tasan o kanya nami gid sa umpisahan, bisan sa masiling kad na mga first 20% pa lang sa pagbuhing sa atong kabugaton, halin sa recommended iya nga sahi sang imo pag-lose weight, di ba? Okay, Tito We. Ang nami lang himuon para nga makaluwas ikaw sa malain iya nga kag hindi namin nga pamatsyagan, nga pwede mabatsagan sa mga matambok, sa ulihi, tikang sobrahan na, ano ka na gani, manging obese ka na, si ano na man, ang siling na isang isa ka expert, paminsaron na, kag kinahanglan, magluwas na paminsaron na himuon din naton ang pag-lose weight naton, di ba? Hambal ni Dr. Robert Eckel, Chairman sa American Heart Association Council of Nutrition, Physical Activity and Metabolism. Anong tendency, anong mga posibilidad, maging prone ka sa pandemic na masakit sa karon, ang COVID-19. Kung masiling bala na kung matunan lang ang gusto nga exercise para sa baga against coronavirus, para nga hindi ba na magsupon ang anuman nga plema, dira? O kung pag-ilig, ang flow sa nga hangin sa atong tutunlan, actually, damo na bala sa YouTube, no? May mga expert nila nga introduce kung paano na himuon. Tutudluan nila kita sina kung paano gusto nga exercise para sa atong baga para magpasog. Kag magtawhay ang atong sinipaginawa. Try ta na, be. Gani ko hindi ka patama, iya katambok ka rin ni Tito Wilma. Actually, medyo overweight na ginman to, ginaako ko na, pero kinahanglan kontrolon ta na hindi namin sa health, di ba? Kinahanglan na magtawhay man na itong paginawa. Kay kun, chabi-chabi man kita, mo makawid-hawiri pa datawin. Kung chabi-chabi man kita, dasig ka po, saka ka lang sa Action Radio, gani from ground floor to 4th floor. Ba't siya mo hindi ka kalabot, di ba? Okay na datawin. Diabetes, ng type 2, kung overweight ka, na? Pwede nga hindi magamit ang imo yes, may posibilidad nga hindi magamit sa lawas mo ang insulin, no? Hindi yan na magamit sa mga insulin para nga amo iya ang mag-transmit sa imo mga cells sang gusto nga kadamuon nga kinahanglanon nga sugar sa imo pancreas. Hindi na siya makafunction sa maayo nga sa diin resulta lang imo pamatsyag. Especially kung magtaas ang imong blood sugar. So, kinahanglan may na, amat-amat na, diba? Carbs ang tendency, magtaas ang imong cholesterol, kita mo na sa FB Live mo. Gina-measure yan ang iyabuyon. Kasi kung di ka pa nanami, kung maglaylay-laylay pa na, aragoy yan. Kung taas pag hindi mo cholesterol, man, ang matambok na tao, kag mabungat na tao, damo na sa triglycerides. Yung triglycerides, isa inakasahay isang fat molecule. Ang triglycerides, kag HDL, ang HDL, amo na siyang good cholesterol na ginatawan, na amo iya ang nagatapna sa mga tambok sa mga ugat naton. Kag amo na sila nagatrabaho nga, masiling na naton siso, kita mo na yung siso, may up, ang piyak nga bahin mataas, ang piyak nga bahin manubo, nan. Amo na siya magapasaka, papanaog, sang level sang imo sini cholesterol kag triglycerides. Okay, kinahanglan exercise. So, ang high blood pag-kid, ang sakit sa heart. Di kawan mo gid ang cardiovascular disease. Kay kabalugi kita ikatatlo sa heart disease nga kaso sa mga kababaihan, bungasan, katambuko no kono besete. Nga delikado man sa stroke. So, kinahinay. Ari pag yun ang breast cancer na. Hinanglan, di ka magpa-overweight. Kaya nga ba, nag-enjoy mga cancer cells. Kaya gina, pataas niyang risgo sa imo. So, kinahanglan lang, maghinay-hinay kita, mag-lose weight kita, makita mo gid ang mga hulag mo kung magmagaan ka na, maganaming hulag mo, kag hindi, magluwas sa naming hulag mo, namin pagpamatsyagan mo. Diba? Okay. Kag sa kabugaton mo, gusto mo pala nakit batiis mo kung mga kasukasuhan mo, dugay-dugay ray yung mga gani, set a plan, action, set a plan, implement mo, actionan mo
of the night. Taamat-amat, Okay, relax, anay. Magabalik po si Tita Wilma pagkatapos ni. A public service announcement from... Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupon, Reporter of the Year Brian Norden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may nagapadala sa ilang mga mensahe. But anyway, sa nagapamangkot sa may biyaheng sa yes, girl. May ara. Yan. Sabat ko na yung mga pamangkot. Miss Marlene Sagmar sa Japan, good afternoon. Salamat kag maghalong man kamo dira tanan. Ang aton man ni Dr. Pinoy Spoiling Capsule nga 100% pure spoiling, wala lamang chemical kag wala sa malayo nga side effects sa aton ikaayong sa atong produkto sa imo. Relax. Pero sa imong mailan, kung nabas ko ng hulan ha? Siling ni Nico pa-check ko, patamyo ko gali kay may risk pa-check ko nga nagapanglabas siya subong. Biskan baskog ulan diri sa mamaylan agisan. Okay, tamyaw naman family pa-check ko. Nga Ramona Zero, happy birthday ko no kay Panchi Calves. Watching from Barangay 35. Sa mga suki na ito dira sa Barangay 35, hi and hello, mayong hapon lang dira sa inyo. Okay, Tita Wilma, kanto na kita sa pagbasa sang aton mga zodiac sign para sa inyo tag sa ka-horoscope. So relax. Sa mga birthday celebrator today, happy birthday. Enjoy your big day. Keep safe lang. Mas ara kita sa balay, mas safe kita. Diba? Okay, more blessings para sa inyo. Kag sa mga magasawaman dira nga nagasaulog sa inyong wedding anniversary. Happy wedding anniversary. Okay, una-una po ng zodiac sign nga Leo. Aton horoscope sa karon nga Biyernes. Mga natawo Hulyo 23, Subto Agosto 22, Leo, gusto ikaw sa paghahingon mga desisyon kung ang imo handom para sa kaayuhan. Pero, kung ang desisyon mo para sa hindi nami o kung sa kalainan, ay anak, hindi na pagpadayon na. Kaya nga, ikaw mismo ay nagabutang sa kaugalingon mo sa kapahamakan. Tanan nga mga maay nga pala minsaron o kung dulong-dumon, magabungas ng maayo. Gani, amuin ang pilion mo, hambal sang horoscope mo. Mga masuwat mo nga numero, si 8, 12, 27, 30, kag 42. Lucky color, blue. Virgo,
Sa mga Virgo, Agosto 23, tugtog September 23, bodo maayo mga plano mo karon nga adlaw, pero dapat anay Virgo ipaiway mo kay may mas dapat ikaw nga pag-aatubangon. Kung may time ka today, mag-relax ka. Mas wanting nga mga numero 4, 29, 35, 37, kag 40. Kay blue is your lucky color. Sa mga libre naman, September 24 to October 23. Abi mo bala libre dako nga bulig sa imo ang mahimo sang advice nga hatag sa imo tungod nga mathagan ikaw or maklaruhan ikaw sa sala mo nga pagpati. Hindi man pagbalibari ang tao nga magapalapit sa imo. Mga masuwerte mo nga mga numero 11, 22, 32, 39 kag 43. Lucky color, indigo. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio na daw October 24 tugtog Nobyembre 22. O kung ano man ang himuon mo karon nga adlaw Scorpio, kinanglat puluping saron mo gid anay ha. Hindi ka basta lang sige lang nga sulong lang nga hindi ka sigurado sa matabo. Kinahanglan mangin mahinalungon man ikaw. Mga maswerte mo nga numero 3, 12, 17, 27, kag 41. Orange is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius na taon, Nobyembre 23 to Disyembre 21. Kung nagadua-dua ka sa imo himuon karon nga adlaw, good for you, hindi na lang pagdayunan. Dako ang kahigayunan nga makahimo ikaw sa bagay nga pagadayawon. Mga maswerte mo nga mga numero 1, 2, 18, 33, kag 40. Red is your lucky color. Kag sa katapusan, ay hindi pagkakatapusan, ito Capricorn, Disyembre 22, tugtog Enero, Justin 9. Tapos, hindi karong tawe. Capricorn, imo horoscope karon nga adlaw. Normal lang na iya na may problema ang tao, di ba? Kung nagkakinahanglan ka sa bulig sa iban, magpalapit ka sa tao nga imo ginasaligan. Magpakabakod ka, Capricorn. Mga maswerte mga numero 12, 21, 26, 39, kag 41. Brown is your lucky color. Relax lang. Mabalik pa si Tita Wilma. Pagkatapos ang silaman ka mga importante, nga mga pahibalo. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Watching live. Salamat gid sa imo. Kamusta lang kita dira? Kay Nanay Luz. Nanay Luz Vivivar. Bara sila sa sumag ni Inday Marilyn. Sila na Jean Candido. Kinanay Port. No? Dari mga sukita na sila. Miss Margie Anita, good afternoon. Salamat man sa pagpunta kay Tita Wilma. Kay Maria Luz Grijaldo Magkunat. Maulanon dito nung hapon. Stay safe. Salamat din. Hambal ni Ronnie Gillian Sr. Have a nice day, Tita Wilma. God bless and more power to your program. James Diet Flores. Gagino Aldi sa barangay Sipaniyaw. Ma'am Elizabeth Malaki Gamala, monitor your wonderful program and informative. Keep safe. God bless you. And thank you, man. Lynette. Samyo ko lang family saludarios sa barangay MSD Pola, Pontevedra. Thanks. Gid
Kay Pera sa Kabansagan, watching from the colors. Tapos saan ay titawi ang mga nabili na ito ng mga zodiac sign para man sa itong sa kahoroscope. Aquarius na kita. Mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Wow! Matamis. Kag maayo. Nagapalapit ang kadalagan para sa imo. Mas manami ina, kung din pangubudlayan mo. Kung hando mo ang kaayuhan, magtinguha ka kag magsakripisyo. Mga masuwati mga numero 14, 27, 33, 25, kag 40. Bold yellow is your lucky color. Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Kung ano ang mga makita mo kag mabatian mo Pisces karon nga adlaw, abi kiputan na lang nanin nga bibig mo, kung wala man ginapangayo ang imo sini opinion. Likawan mo gid ang magkumparar, ha? Maswerte mo nga mga numero 6, 12, 25, 24, 39. Jade green is your lucky color. Sa mga awis naman, Marso 21 to Abril 19, awis. Abi ba yung imudua ka kamot? Tulo ka mga tudlo mo, gatululupong wala ay. Na wala sang tudlo nga nagatululupong natanglis ang utdo mo, pero hindi. Amo man ang mga tao, wala nagapalareho. Gani hindi ka dapat magkomparar. 15, 30, 32, 41, kag 44, mga maswerte mga numero. Ngayon, green is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Kung buga na kasubong, buti nga naman bless na bless ka, damo ka blessings nga nabatin ka nga lang. Ano man, mag-share ka man. Share ka sa iba. Kag magtago ka man para sa abuto ng mga inadlaw na magkuntinanglan mo, may anak ka gid makuha, di ba? 15, 20, 39, 40, 42, mga baswati mga numero. Aqua blue is your lucky color. Sa mga Gemini, Mayo 21 to Junyo 21, ara sa husto nga banas ang kaayuhan ang imo ginausoy sa karon. Kung padayunon mo man ina mga ginaplano mo, hindi ka magduha-duha sa pagpamensar kung anong dapat mo himuon. Kaya nga, ang unod sang pensar mo subong, amoy na magagiya sa imo para sa imo kadalagaan. 7, 13, 32, 33, kag 40 ang imo masuwati nga numero. Red is your lucky color. Kag sa katapusan natin na zodiac sign Cancer, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, wala ka sang dapat na dumdumon tungod halos tanan mangin maayo karon nga adlaw. Kung may problema, madali mo ina nga marimedyohan. Mga masuwati mo nga mga numero, 22, 25, 33, 39, kag 43. Green is your lucky color. Kaya nabatian natin na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Ay, ni-reaction. Ni-reaction sa we. Agay daw tas, relax lang ka muna. Pa-shout out lang kay Mama Peta Villagracia na wala ka banton sang sap kahapon. Barangay Pan. Good PM. Action Radio. Mark Jason Villagracia here. Still watching live here. God bless. Friday sa tanan. Kay Kremnos Saj. Ay galit. Pwede. Pwede yan nga kuwan bala tawe. Pwede ba lang pwede ba lang account name? Kita will ma-ask lang tani kung may biyayang faster makolod to Iloilo vice versa. Kagano requirements, God bless. Yan nasabat ko naman tong may ara. May ara man. May ara. Kag may ara. Biyang subong. Okay, Lynette, Teresa. Kag yes, Miss Heaven Heaven. Hindi, ara. Love na gyapon. Kay nining malumay yung hapon ng kagatuto Larry. And of course, Lola Vex. Salamat gid mayong hapon. Oy, imponto na stress na Tita Wilma. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water,
which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action This is my life. Dolores Ipagta Miranda. Thank you so much. Salamat sa pagpupunta dito ng mga And of course, kay Dennis Richard Tibor Roma. Salamat yun. Gusto ko pa man ni Tita We, pero pasensya na tungod wala na kita sang oras. Kaga, antes man kita magpaalam sa isang pagpangalagad sa This is my life, sa karon ni ang adlaw Biyernes. Ang ito na Bible verse for the day ni Gasiling, or from Romans chapter 12 verses 4 and 5. It says, for just as each of us is one body with many members, and these members do not all have the same function, so in Christ we, though many, form one body, and each member belongs to all the others. May damo din na salamat. Pasensya sa wala na kinalamutan. Bawi lang si Tawe Ahmad. The boss naman, so standby sa magtahong neto ni drama, mensahe ng paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon